Señoras y señores, aquí reportando debajo de esta tormenta ha caído una rama donde yo vivo, pero todo está bien, nada más una bicicleta por aquí se quedó debajo. La asadera se salvó todavía. Este árbol cayó encima de garage. Esto es el árbol. Ahí como pueden ver, está grande la rama que cayó. Mañana vamos a hacer el reporte a la dueña de la casa. Ahí está. Saludos amigos.